Бүгүн Аммаҕа олохтоох оҥорон таһаарааччылар бородууксуйаларын атыылыыр Минньигэс бээтинсэ диэн ааттаах дьаарбаҥка буолан ааста. Манна оҥорон таһаарааччылар үүннэрбит оҕуруоттарын аһын, барыанньа, отон арааһын аҕалан атыыга таһаардылар. Оҕуруот аһын үүннэрэр, ынах сүөһүнү тутар Марфа уонна Василий Харитоновтар быйылгы хомуурдара түмүктэнэн эрэр. Хаһаайка Марфа Алексеевна дьаарбаҥкаҕа үүт, оҕуруот аһын арааһын, ону тэҥэ боруобаҕа диэн сүбүөкүлэ, моркуоп отун атыыга аҕалбыт. Харитоновтар бородууксуйаларын олохтоохтор сөбүлээн атыылаһар буоланнар, бу да сырыыга өр гыммакка хамаҕатык атыыластылар. Мин бэйэм билэрбинэн свекла оттугунан братватынан наһаа үчүгэй туох буолар. Голубцы. Үчүгэй баамтанаах буолар хаппыста кэнжэр быдан үчүгэй. Уонна буллаҕына кырбааннар тоҥороннор кыһын борщка тутталлар үһү. Жарылаан бараннар. Онтон моркуоп отун былырыыҥҥы илэрэ алтан быһа маннык хакастааннар тастараллар. Саахарга ду холестериҥҥа ду эмтээх уонна туох бу кэнники ватсапка көрбүппэр өссө чэй оҥороллор эбит маннык ферментациялааннар морковный чай диэн буолар эбит.